Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng nna 2023 ning April shata 23 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumnyu Htoi hte rau Maran Hpraw Mai kawn tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw KIA masat 45 dap dung, Sumbwi Yang ginwang kaw ninggawn mung masa sharin hkaja hpawng galaw ai shiga, Kutkai ginra lam makau htan, kani nam hpam dut mari lu sha masha law nga ai shiga hte kaga sak tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba masat 45 dap dung, Sumbwi Yang ginwang kaw ninggawn mung masa sharin hkaja hpawng woi galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hpe April 25 ya shani kaw nna April 25 ya shani du hkra woi sharin hkaja sa wa na lam nga ai re. Sumbwi Yang ginwang kata nga ai Wunpawng ramma ni ginra kata rau nga ai hpunau Lisu hte Naga amyu sha ni KIO a masa lam yan hpe chye na hkawn hkrang wa lu na matu, madung yaw shada let hpaw sharin ai re lam, Sumbwi Yang ginwang Pali Komiti Shingtau Tingnyang Up, mungga shapring shatai komiti salang kaba Jangmaw Tu Nan tsun ai. Ndai sharin wungkat kaw sinna ginwang ginjaw ningtau up hkang du salang kaba Sabaw La Zau kawn sa du sharin ya nga ai hta, ninggawn mung masa lam yan, gaw da ai tara rawt malan labau hte ramma ni law malawng shang lawm ai re majaw, kani nambat pat jasan ningmu jahpaw tsun jahpra dan ai lam galaw na hpe mung chye lu ai. Ndai ninggawn mung masa sharin wungkat hta Sumbwi Yang ginwang daw hte Makaw ginwang daw kata na hpung shang salang ni, ginwang amyu shayi ni, ginwang daw hkum ra salang ni, magam dap kata na magam gun ni, mare buga de na mung shawa ni yawng marai latsa jan sa du sharin hkam la nga ai lam shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Kutkai ginra pat jasan hpung ni pat jasan bungli hpe tingnyang galaw nga ai rai tim, ginra palik ni nan ndai zawn re ai lam hpe lit la rim ahkyak la ya ai lam n nga ai hta, dut mari lu sha ai ni hpe mahtang makawp lawm n-gun jaw ai masa hku rai nga ai majaw, ginra pat jasan ni kaw nna sa rim ahkyak la ai lam hpe tang du hkra n lu galaw ai lam ginra pat jasan komiti ni tsun ai re. Ya na hpyen wa gaw, hpa hkum pat ai lam n nga chye lu, n gang chye ra, magang re hku di dan da jang lu sha ni mung, kadai ana hkungga ngu mung n nga mat ai na, shanhte mung dut ai ni npaw tin dut, lu sha ni npaw tin dut sha re. Ye wo, Kutkai kat htung pa hkan e, dai hku a dut ya nna, dai hkan e lu chyawm arai ma ai. Kutkai ginra kaw Yama hpan kani hpraw hte kani jang ni hpe madung hku nna dut mari hpaga galaw nga ma ai rai nna, manu mung hkyam sa ai hku dut nga ma ai re. Ndai zawn re ai lam gaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn amyu shamyit lailen masing nga nga hte galaw nga ai re nga nna ginra masha ni tsun nga ma ai re. Ginra kata kani nam hpam dut mari hpaga galaw ai masha law wa ai sha n-ga, kani lu sha ai masha ni mung, lam makau gat makau hkan hkrup mara rai nna lu sha nga ai majaw, mung masha ni a matu shimlum lam n nga hkrit tsang ra ai lam, matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Myitkyina ginwang kata mayan, ginwang daw, Ura bum ninghtawn kata kaw, April 23 ya shani, langai lang ngu na Gorkha myu sha ni a zinlum pawngpan hpawng galaw ai lam chye lu ai. Ndai Gorkha myu sha ni a zinlum pawngpan hpawng hpe du kaba Nhkai Brang shawng kaw nna woi awn galaw ai rai nna, pawngpan hpawng hta Gorkha hte Wunpawng myu sha ni gaw hpunau rai sai majaw, bungli rau jawm shakut ra ai. Gorkha hpyen law jat wa hkra yawng myit lawm hkum lawm hte jawm galaw na matu tsun sang lam pawngpan ai lam galaw nna, Myitkyina ginwang Gorkha komiti hpaw ai lam, Gorkha myu shayi komiti, ramma komiti hpe mung hpaw ningsan da sai nga nna, lamang hta shang lawm ai salang langai tsun ai. Dung hku nna gaw anhte Gorkha ni hte seng ai, Gorkha ni a myit rawng ra ai myit dasat ni, Gorkha ni galaw gun hpai ra ai lam ni hpe e, anhte du kaba, Gorkha du kaba, daptung du kaba, Nhkai Brang shawng kawn sang lang tsun ai. Gorkha hte ya gaw, Wunpawng myu sha ni gaw hpunau rai sai. Hpunau rai sai re majaw, hpunau hku na bungli galaw ra ai, shakut ra ai, ngu ai lam ni. Gorkha hpe hpunau masat ai, nhtu pet dasik ni mung yawng masat sai re, pet dasik ni mung yawng masat la lu sai. Ndai hpe anhte law jat wa hkra, anhte Kawrhka hpyen hpung ni law jat wa hkra, yawng myit lawm hkum lawm hte galaw ra ai lam ni, shada pawng pan tsun lu sai. Myitkyina ginwang kata mayan, ginwang daw kata na, amyu shayi komiti ni mung sa du nna, Kawrhka amyu shayi num ni hpe, amyu shayi ni hte seng ai lam, lam masan ni tsun sang lang dan ai lam hpe mung chye lu ai. Kawrhka amyu sha ni a langai lang na zinlum pawngpan hpawng hta, Kawrhka amyu sha ni hte manam ni yawng 80 jan sa du shanglawm ai lam na chye lu ai. Manmaw AMT 364 myawk dap kaw nna, Manmaw Uping mahkrai makau mayan de, April 23 ya shani laknak kaba gap bang ai majaw, mare masha yawm htum marai lahkawng hkala sawng ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem myawk dap kaw nna gap dat ai 81 mama ngu maram lu ai laknak si lahkawng mare kata de hkrat kapaw ai majaw, dai mare na, shinggyim nau na karum kahtau bungli galaw ai mung shawa marai langai hte ma kaji langai hkra hkala sawng ai lam na chye lu ai. Mare de mali lang gap bang ai hta, laknak si lahkawng gaw garai n kapaw shi ai lam nga ai hte, marai gade naw hkala hkrum nga ai masha jahpan hpe mung matut sagawn ding yang re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.